Rostomili moi, witam Was pięknie. Dziś będzie o wodzie utlenionej. Coś i tak z inkszej izby. Jak macie to moi fulani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. W ten czas będziecie widzieć każdy nowe drzistani, co tutaj wciepię na YouTube'a. Rostomili, wodę utlenioną mamy wszyscy kansi w chałupie. W podstolu, w kastliku, w kuchyni, w łazience. Kansi ta woda utleniona je. Nie ma drogo je, łacno. Stoi oto porę złotych. A sięgamy po nią w ten czas, jak się urznymy nożem, albo jak się dziubnymy jegłą. Ale woda utleniona to jest coś takownego, co się jeszcze może przydać na ganz inkrze wieca. W aptyce ją idzie kupić za porę grejcarów, a wiele ni mocy nią idzie wyleczyć, to mało kto wie. Tuż Rostomili. Jak kogosik zaczyna boleć w karku, to trzeba nalać ćwierć szklunki przeważonej letniej wody, a dać do tego 2 łyżki wody utlenionej. I trzeba tym żbluchać kark, aż przestanie boleć. Idzie tym a i pucować gębę każde rano. Jak domo jaką ranę na dziąsłach, to też bez mala pomogło. Ta woda utleniona, z tą wodą ciepłą. Jak kogo boli ucho, albo czuje, że ma w nim jakiś szpont, to niech se legnie, a do ucha se puści ze 4 kapki wody utlenionej. Tam się tak zapieni, no a ten cały maraz potem wylezie. Za chwilę poczujecie, że ucho jest odetkane. Baj jak dziecka mają rymę, jak nie poradzą dychać przez nos, to się robi taką miksturę. Do pół łyżki soli fizjologicznej, siedowo 2-3 kapki wody utlenionej. Jak dziecko będzie leżało, to mu puśćcie do noska porę kapek tej mikstury, będzie się mu lepszy dychać przez nos. Jak macie na skórze krosty, wysypkę albo świeżbiączkę, to sedajcie kapkę wody utlenionej na watę, a przemywajcie tam, kany skóra je zapolono, kany je czerwiono. Woda utleniona zabija bakterie, a i grzyby. Jak macie grzybice na szłapach, to zmieszajcie pół tej białej flaszeczki wody utlenionej z przeważoną wodą, 1:1, a przemywajcie tym szłapy, aż uschną, potem dziepro obuwejcie fusekle. Paniczki, jak chcą mieć kapkę jaśniejsze włosy, to niech se zaś zmieszają wodę utlenioną z ciepłą, przeważoną wodą, 1:1. Trzeba to wcierać we włosy, rozjaśnią się te włosy, a rozjaśnią się a i te ćmawe fleki na skórze. Paniczki macie radę się myć we wannie, to se nalejcie do wody tą białą flaszeczkę wody utlenionej. Wyleziecie jakbyście się na nowo urodziły. Chcecie se sami zrobić pastę do pucowania zębów? Dejcie se 2-3 kapki wody utlenionej do pół łyżki sody oczyszczonej. Ta piana, co się z tego zrobi, to jest najlepsza pasta do bielenia zębów. A jak kartaczek, co nim pucujecie zęby, wrazicie do wody utlenionej, to na isto wszystkie bakterie zdechną, a będzie to sterylne. Jak pierecie białe obryczki, a chcecie, co by były bardziej białe, to wlejcie do pół białej flaszeczki wody utlenionej, to wlejcie pół flaszeczki wody utlenionej, tej białej plastikowej, do pralki. Tam kandycki wlewocie tą chemię do bielenia. Uwidzicie białe, będzie ganz białe, a nie będzie na luntach żadnych fleków. Jak zmieszacie sodę oczyszczoną z wodą utlenioną, to wypucujecie łazienkę. Trzeba tą pianę, co ona powstanie, dać tam, kany je zamazane. Poczekać pół godziny, a potem zmyć wodą. Tą miksturą możecie a i pucować haziel. Wiele razy w chałupie gory, jak się zacznie hajcować, widzicie czarne fleki na ścianach od pleśni. Wlejcie całą małą białą flaszeczkę wody utlenionej do tego, czym strzykocie, jak pucujecie okna, a ku temu tyle samo wody. Idzie
to postrzykać, a i samą wodą utlenioną, albo się do tej mikstury miasto wody ocet. Jak się komu puściła czerwono z nosa, czerwono krew, to niech se namoczą kąsek waty we wodzie utlenionej, a wrazi do nosa na porę minut. Widzicie, że woda utleniono, ja wiem, że nasze starki to stosowały do roztomań tych wiecy, a nie ma to drogi, a kupa wiecy, kupa ni mocy to poradzi ta woda utleniona wyleczyć.